Азия оҕолоро оонньууга диэри ыйтан эрэ ордук кэм хаалла. Билигин бары хайысханан үгүс өрүттээх бэлэмнэнии үлэтэ ыытыллар. Тас дойдуттан кэлэр ыалдьыттар аккредитациялара быһаарыллар. Маны сэргэ бүгүн Сэргэлээх аһылыгы тэрийэр кэмбинээт шведскай остуол менютун суруналыыстарга билиһиннэрдэ. Сиһилии Нюргуяна Егорова кэпсиир. Дьокуускайга 4 200 спортсмен уонна тренер кэлэрэ былааннанар. Мантан 2 600-тэн тахсата тас дойдуттан. 17 араас дойду посольстволарыгар 4-тэн тахса национальнай олимпийскай комитеттэргэ, ЮНЕСКО-ҕа, аан дойдутааҕы олимпийскай комитекка ыҥырыы барбыта. Бу күҥҥэ ыалдьыттарга, суруналыыстарга оонньуу официальнай сайтыгар аккредитация ыытыллар. Билиҥҥитэ Катар уонна Монголия посоллара кэлэбит диэн бигэргэттилэр. Ону таһынан 28 олимпийскай комитеттарын, Азия олимпийскай комитеттарын представителлэрэ кэлэбит диэтилэр. Ити 28 делегацияҕа 42 киһи. Сэргэлээх аһылыгы тэрийэр кэмбинээт кыттааччылары тэҥэ волонтердары ааҕан туран барыта 780 киһини аһатыаҕа. Манна сүрүннээн омук спортсменнара кэлиэхтэрэ. Онон меню кэлэр дойдулар кухняларынан учуоттанан оҥоһулунна. Биэс көрүҥ итии ас астаатыбыт уонна үс көрүҥ гарнир оҥордубут бүгүн да. Это в основном рисовай дойдулар буолаларымыта рис. Герачебитер буоллаҕына этинэн, кууруссанан астар оҥордубут уонна оҕуруот аһынан эмиэ. Презентацияҕа биэс араас салаат, бастакы, иккис бүлүүдэлэр, холобур, азиаттар мииннэрэ, маринадка буспут балык, ыһаарыламмыт баклажан, куурусса, рис, макарон, хортуоска уонна үксүн оҕуруот аһын хото киллэрдилэр. Омуктар бары оҕуруот аһын сөбүлүүллэр. Ол иһин бары үксэ оҕуруот аһыттан оҥоһулунна уонна ол гынан кинилэр спецификалара диэн аһыын маннык специи элбэх специяны туһаналлар. Ол иһин биһи маннаттан специялары өлгөмнүк туһанныбыт. Суруналыыстар эбиэти боруобалаан тото-хана амтаһыйан, аһылыгы минньигэс иҥэмтиэлээх диэн сыаналаатылар. Нюргана Егорова, Георгий Григорьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.